Laengz zingh camv oc. Aa gorx caux jienv mbuo ziex dauh, mbuo yietc zungv nyei ong nyei torngx, nyei gorx nyei torngx, mbuo yietc zungv tengx mbuo mienh gorx, laaix mbuo tengx mbuo nyei mienh la'haaix dorh duqv mbuo yietc zungv mienh daaih taux Aa^me^li^gaa Deic-Bung. Yie mbuo lunx deix naaic, yie mbuo se hiuv mbuo ndongc haaix kouv, mbuo ndongc haaix tengx yie mbuo naaic, yie mbuo mv haih appreciate, mv hiuv duqv mbuo ndongc haaix kouv. Liuz mbuo zoux norm organization, mbuo zoux norm conference, oix zuqc zoux nyei. Hnangv nor yie mbuo torngx mienh caux yie mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv mbuo za'gengh longc mbuo nyei hnyouv dorh yie mbuo yietc zungv caux jienv nyei ong, nyei youh ong, nyei gorx, nyei, dongh wuov, nyei maaih faix nyei die, caux dongh wuov nyei, dongh wuov, baeqv mbuo yietc zungv. Laengz zingh camv. Yie oix dongh wuov Mary Nicely daaih, meih hiuv nyei, yiem mbuo nyei State of California, nongh zoux mbuo nyei governor. Da'nyeic, zoux mbuo nyei state senator, dongh wuov Nancy Skinner yiem mbuo nyei mv deix dorngx, an caux dongh wuov assembly member Tony Thurmond, naaic yiem mbuo nyei Laapv California, ninh mbuo hlang suqv wuov deix tengx mbuo. Ih zanc mv dauh janx naaiv, Mary Nicely naaic, ninh naaic, ninh nyei ong mbuo wuov zanc daaih Aa^me^li^gaa Deic-Bung wuov, 1950 wuov ninh mbuo daaih taux Aa^me^li^gaa, ninh naaic Burmese. Liuz wuov dauh janx Tony Thurmond naaic, ninh yiem naaiv Richmond cuotv daaih. Ih zanc ninh tengx mbuo, ninh tengx, ih zanc ninh coqv hingh, ninh yaac mingh seng tengx dongh wuov hungh hienh nyei jauv, ninh zoux mbuo nyei superintendent of mbuo nyei hungh hienh, ninh coqv hingh mingh. M'deix mienh naaic, mbuo qiemx haaix nyungc, dieh hnoi naaic yie caux yie Iu-Nyouz mbuo yietc zungv caangh laangh. Yie buatc mbuo mienh naaic, veterans naaic, mbuo oix zuqc get some kind of benefit. Ga'sic mbuo zuqc tengx Aa^me^li^gaa ndongc haaix kouv, daaih taux Aa^me^li^gaa ziouc maaih deix zungv daic, maaih deix waaic ninh mbuo nyei zaux. Yie mbuo ih muonz yie mbuo daaih naaiv ngaanh, yie mbuo aav lamh taux ndau hnangv, yie mbuo buatc maaih dauh mienh gox mienh nor nor, jangc dorn, ninh liemh mv haih cuotv wuov yangh jauv, yie mbuo buatc ninh zuqv jienv ทหาร la'houx. Yie mbuo hiuv duqv ninh naaic haaix dauh, mv baac yie hnamv daaih naaic ninh mienh. Liuz yie mbuo mingh caux ninh gorngv, ninh gorngv ninh zeiz yie nyei mienh, jangx ninh daaih naaiv ninh 31 hnyangx. Ih zanc ninh yangh jauv nzuonx, ninh oix zuqc yangh jauv 1 mile. Liuz ninh mv maaih lutv, liuz yie mbuox ninh gorngv yie haaix dauh. Liuz nyei nqox caux yie, caux yie fu'jueiv yie mbuo dorh ninh mingh nzuonx biauv, yie mbuo sai aanx daaih naaiv. Anyway, yie oix laengz zingh mbuo yietc zungv. Yie oix thank Mary Nicely caux ninh nqox. Ih muonz ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei ziangh hoc daaih naaiv, daaih ninh mbuo bun norm certificate recognize Laauv Iu-Mienh veterans, mbuo ga'sic mbuo naaic important nyei bun mbuo nyei community. Laengz zingh camv ziex dauh mienh yiem wuov Portland, Seattle, haaix norm dorngx, Sacramento, mbuo yietc zungv njiec. Liuz laengz zingh camv mbuo bun ziangh hoc yie daaih gorngv deix. Mv baac yie recognize, yie laengz zingh wuov Mary caux Tony Thurmond caux mbuo nyei Senator Nancy Skinner ninh mbuo fungx sou daaih recognize mbuo. Aav dangh maaih deix janx la'haaix daaih nyei, dongh mbuo nyei city council la'haaix ninh mbuo daaih nyei. Laengz zingh camv oc, gauh aac.